i ma aek na martua ditubuhi ompuompu. Leleng ma hamu mangolu, penggeng saur matua, sai dihaliangi angka pahompu. Hei, ma tutu. Jadi, for Julio, here we standing side by your mother-in-law. So here, this party got two team. One for your team, one for your wife team. Seems like team building to do this party become successful. Then one thing, all inviting here, all member, all family come to pray for you, for blessing from God. What is the blessing? Long life, happiness in your family. So, first thing, I will say congratulations to you because your family become one our member in our Batak ethnic. If you want to join the culture of Batak, you have to learn how to talk with bahasa Batak. I hope for the next, you have to learn about how to talk in bahasa Batak. But now, I want to asking you something. Do you enjoy this party? Thank you. You have to enjoy this party because all member and family come to enjoy singing together and dancing together for your happiness. So, for the next, if we meet again, you can speak bahasa with me, asking your wife to teach you about our culture. And one more thing, in our tradition, tradition of Batak ethnic, since baby born until the old die, always make celebration. Small celebration and big celebration. Okay? So, God bless you all, and we pray for you. Jadi, tu ho, ibeberengku. Jongjong ho, inong. Ai gora ho. Dohot ni, ya. Jadi, dison hami tulangmu. Di bagasan las ni roha dohot tangiang tu Amanta Debata, naeng pasahathon ulos tu ho. On ma na gabe ulos herbang pasahatonnami tu ho, lapatanna asa mangerbang tangan ni Jahowa mamasumasu hamu. I ma tutu. Jala on ma na gabe ulos na hapal, asa lam hapal ma holong di hamu na dua. Asa dapot ma songon nidok ni natuatua, masiaminaminan songon lampak ni gaol, masitungkoltungkolan ma hamu songon suhat di robean. Gabe, rajanami. Jala on ma muse na gabe ulos na ganjang. Ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas begeonnami sian hamu na dua. I ma tutu, rajanami. Jala on ma na gabe ulos sigodang rambu, asa marpinompar ma hamu, tubuan anak tubuan boru, tubuan laklak tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmuna na i sarimatua. Hei, ma tutu. I ma tangiangnami tu hamu, antong nunga ro be hami na pasahathon parbue ni holong marhite ulos. Las ma rohamuna. Saleleng ndang hupasada dope saotik pangkataion on. I want to tell you something, Julio. In present, all the people here bring some present. This is ulos. Some people bring some ulos. Some people bring some money. Tumpak. So this This is party is we go together, we do together, and happiness together. Atari ma sidohonon nami tong sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat be ulaonta di bagasan sadari on. Luhut ma hita leleng mangolu, jala sahat ma tu panggabean. Hei, ma tutu. Ala adong do naung tasepakati amangboru. Taringot sipatupaonta di ulaon sisongon on, asa hupasahat hami ma jo parjolo di amang bendahara, dipasahat ma jo. Pasahat hamu ma, amang. Mauliate ma tutu di punguanta di bagasan sadari on. Nunga sahat be hita tulang, i ma hulahula Raja Toga Sihite, Si Raja Oloan, mardompak na laho mangalean ulos di bagasan tingki on. Di penganten, ndang pola ganjang dohononku, ala ndang huboto bahasam. Good luck, married day, oke? Successful. Successful. Oke, holan i do sidohononku, ala otik do kamus di ahu do, Pak. Mauliate ma tulang, gabe jala horas ma, successful ma, gabe jala horas. Mauliate. Jadi di ho abang, dohot di ho kakak, berengonmu do bahasa Inggris ni on hulahulanta on. Keringat jagung imana, ndang huboto be sian dia keringat on markaluaran. Nang songon i nangkaning kakakku, abang, tu sogot-sogot ni ari, marsiparroha, marsibeta-beta hita di punguan ni Toga Sihite. Da bapa, ba abang da, kakakku da, mangalean tingki hita amang. Ai memang ndang pola ingkon na manegor ahu, ai na marpariban do hita, boi do hita marsipatorangan. Gabe raja nami. Mauliate ma. Sihoras-horas ma raja nami. Di balik ni muse sian bendahara ahu, songon pinatupa ni punguanta na somal sian Toga Sihite, adong do. Songon nidok ni situa-tua. Sititik. Sititik ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung so sadia be annon na tapapungu anggaran dasar ni sian Toga Sihite, boru, bere, ibebere, las ma roha ni angkangku dohot abangku, nang songon i keluarga. Ima tutu. Mauliate ma raja nami. Tong lam dipasu-pasu Tuhan hamu. Nang di pardagingan, tarlumobi nang di partondian. Ima tutu. Hatahon nami ma hata na matua. Asa dapot ma hamu tu joloan ni ari on. Sisada pangkiriman, sisada parrohaon. Nang tu dia pe hamu mangalangka. Tarlumobi na mangiring-iring angka pahompu. Andor haluka togu-togu lombu, andor haridi togu-togu. Penggeng saur matua ma hamu amangborungku, dohot namborungku na burju. Sahat tu marnini, sahat tu na Hei, ima tutu. Jadi, ima hata nami. Jadi, suang songon i di bebere nami. Ya, sungguh sukacita luar biasa yang tidak diduga-duga. Seharusnya pihak paranak yang banyak undangannya, tapi jadi pihak parboru yang banyak undangannya. Ya, luar biasa. Parsaoran ni bapak sama mama, ikuti terus. Jangan kurangin, malah engkau tambahkan itu lagi. Supaya nampak buahnya, ya. Iya. Alana dangkana. Si Raja Oloan. Raja nami, Raja Bolon, taruli do hami di angka hata pasuan. Tarlumobi ma marhite-hite tangiangmuna, pinta-pintamuna tu Amanta na martua Debata. Ndang tuk tarontok hami raja nami, pangidoan nami tu hamuna, hula-hula nami raja i Sihite si Raja Oloan. Molo tung pe dung sidung raja i non pasahathon parbue ni holong marhite-hite ulos herbang i, laos disi hamu raja nami hujalo hami gabe jala horas ma raja nami. Dohonon ma songon pandohan ni na matua, ndang sundat pudun asa sangkot gabe palia. Ndang sundat uhum maradophon hamuna hula-hula nami raja i Sihite si Raja Oloan. Nang pe sibahenon ni tangan na so sadia. Songon i ma raja nami raja bolon. Mauliate ma muna.